Lukurok nasinglai bisingo te kaisi chongmari batanai rokni mung saklaikha sonokna update riui tongnai te kai besok achuk thaio eba sita borok batainai aboni mung kaisa kainai mung saklaijak nasingui tongdi tabuk te kaisi mung saklaimkha sonokna update riui tongo lukurok jeng mansak tini nasingui tonglainai norok bo tongni chungbai baksa.